Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. En een vol kratje bier. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. En een vol kratje bier. Geef me bier en apennoten en ik word een ander mens. 24 doppen later, lege zak volle pens. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. En een vol kratje bier. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. En een vol kratje bier.